Kaget kekoknyané Icang. Inggih. Wiakti tan sandang baosang, mungguing kawisésan Ida mawatwical suara bakekok i raksasa. Mawali raris menangkil. Sané mangkin malih ipun ngwawanin tangkil ring Ida Anak Lingsir. Jangan ngaturang sembah. Irika ring ajeng Anak Lingsir, nyelempoh saha ngaturang sembah panganjali. Dadi manahipun. Riantuk liang pisan manahipun. Raris matur, Om Swastiastu, mangda nélédang Iratu arsa ring pangubaktin titiang ri ajeng Palungguh Iratu. Ada Ratu sasuhunan. Inggih, nawegang titiang Ratu, sakadi tembé Iratu nedungin mriki. Matur sisi ampurayang iwang titiang. Menawi kirang langkung antuk titiang matur, punika gung ampura pamitin titiang ring Palungguh Iratu. Margi dumun matur sembah. Yén wantah patut ledang Ratu mangdané muspa riin. Awak Ratu jeg malinggih. Sampunang sadarupon jeg malinggih turin irika ring pelakan tiasan. Wirépura madurgama. Riantukan pura punika dahating madurgama kawéntenan. Natan wenang longgo dumun. Yén baosang sané sampun tan pisan kangkat malinggih dumun. Pradé durung polih muspa. Sadurungé sang mamedek ngaturang sembah. Jag malinggih janten pisan kasangkala. Punika Hyang Pradé ngraris malinggih tan urunga pacang sengkalané, pacang nibénin.